Shalom bala menyadi. Kitai betemu baru dalam minggu keempat dalam hari Easter tu. Lalu minggu tu menyadi aku deka mai kitai ni aaa berundingka jaku utai ti disebut malaikat maya Mary Magdalene enggau bala iya ngabas kubur Jesus. Tetapi din malaikat madah ke sida iya, Sapa ra ke digiga kita? Enda kita ingatka Jesus madahka kita iya deka angkat hari ketiga? Iya nadai ditu baru. Nya alai, nama kebuah kita ka ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati? Nama kebuah kita ka ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati? Nya utai ke tanya malaikat ngagai sida ke indu nya. Lalu sebedau nya menyadi aku mai kita kepun ba kepun mimit dulu, iya nya aku mai kita macha dalam Matthew 27. Matthew 27 menyadi aku macha ari ayat 62. Hari siti, iya nya hari Sabat, sida tuai imam enggau sida orang Farasi betemu enggau Pilate. Ku sida iya, Tuan, kami ingatka utai ti udah disebut orang ke bula nya. Lebuh iya agi idup, ku iya, Udah bekau ketiga hari, aku deka angkat idup baru. Nya alai asuh orang nyaga kubur nya nyentuk ngagai hari ketiga, enggaika sida anak murid datai lalu enchuri bangkai nya. Lalu madah ngagai orang mayuh, Iya udah angkat idup baru ari pemati, lalu pemula nya ke penudi nya deka jai agi ari pemula ke keterubah iya. Nya alai utai ka perati ku ditu ba bacha tu menyadi iya nya, maya iya nyebut, Iya udah angkat idup baru, lalu pemula ti penudi tu deka jai agi ari pemula ke terubah iya. Au. Nya alai Pilate lalu madah ke sida iya, Bai meh je jaga, au lalu kubur iya dikelalin kita, au awakka enda ulih dibuka. Nya reti jaku ba ba nama nya bab Matthew 27 tu. Nya alai menyadi aku ka nanya kitai, ulihka maya kubur nya udah di dikelalin, diseal, dikelalin. Au laban dalam jaku orang putih menyadi dua iti, seal iya nya dichop, kedua sealing iya nya dikelalin ke. Nya alai batu kubur ti udah dikelalin ke nadai jalai ulih buka. Kedua, sedadu ga jaga kubur tu. Kitai enda nemu berapa mayuh sedadu tang ti nitihka nama nya aaa orang ke kumbai sida iya aaa commented commented commentators madah ke commenter commenters madah ke orang ke jaga kubur tu mayuh. Commentators madah ke orang kubur tu mayuh. Nya alai kita enda nemu menyadi. Nya alai kitai mega meda dia menyadi. Sedadu jaga kubur iya. Kubur iya mega di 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 dikelalin ulih ka sida iya jaga Jesus awak ke enda angkat baru. Nya alai ari nya menyadi kitai meda au. Enti kitai meda pulai ngagai pengidup kitai diatu menyadi. Berita Jesus angkat ari pemati nya meh utai ke enggai dinga orang amai. Laban enti berita nya ngerekai ngagai orang mayuh agi menyadi mayuh agi orang deka arap ke Jesus, mayuh agi orang ka nemu Yesus ti angkat ari pengidup, iya idup baru, iya enda mati. Tang ulihka cherita nya menyadi ataupun utai ke nyadi utai ke digaga sida Farasi tu ngasuh jaga kubur nya ngasuh ngelalin kubur nya bejaya. Au. Munyi ku madah. Iya enda ulih detan ke sida iya. Kitai meda dalam nama nya dalam Matthew bagi 28. Matthew bagi 28 meh nya Mary indu ke benama Mary Magdalene enggau bala iya ngabas kubur deka ngabas kubur nya. Tang sebedau sida dati din menyadi dia sida ngasaika kabut lalu tanah berenyang. Lalu meda malaikat turun ari serega datai dia lalu Nama nya kitai ngaringka batu nya, au lalu duduk atas batu nya. Lalu kia madah ngagai sida ke indu nya, Nama kebuah kita ke kitu ke ngiga Jesus? Jesus nadai ditu agi ku iya dalam uhh Matthew 28. Iya udah angkat. Kia iya udah angkat, iya udah madahka kita hari ketiga iya angkat. Nya alai bala sedadu tadi menyadi ke jaga kubur nya lalu tegemam baka orang ke mati, takut baka keluput sida iya tegemam meda utai nyadi. Au. Nya alai udah semua utai nya tembu, sida indu enda dia agi, malaikat udah enda dia agi, dia agi, nya ga nya maya nya sida sedadu tu lalu ngagai au ngagai sida Farisi, ngagai sida ketuai imam, madahka sida iya, Oh ku iya, Jesus udah angkat, kami meda iya. Kami meda melikat ti nama nya ngeringka batu. Iya udah angkat. Nya alai meh nya imam enggau ketuai pengarap nyadi chukup tusah ati lalu iya madah ngagai sida sida ke jaga kubur nya, Anang nyebut tu kita. Nyah, tu duit beri ke kita. Au, nama nya beri ke kita. Anang nyebut nya. Ambi duit tu ataupun ambi hadiah tu lalu padah ngagai orang anak murid iya datai udah enchuri bangkai iya. Maya kita tinduk. Nya alai nya meh cherita menyadi sida sedadu tu madah ngagai orang di menua nya kelia madah ke anak murid iya udah enchuri bangkai Jesus ari kubur maya kami tinduk pia ku sida iya. Tang sida menyadi berani bejual nyawa sida iya. Berani menyual nyawa sida menyadi laban ari suap ti diberi Farasi beri ketua imam nya. Laban nama kebuah? Laban meh nya ba adat orang Roma menyadi sapa-sapa sedadu sida iya enti sida iya lalai dalam pengawa sida iya ataupun tinduk dalam pengawa sida menyadi sida ka diukum bunuh. Tang sida iya rela nyual nyawa sida iya laban duit, laban suap ari Farisi nya menyadi. Maya nya menyadi aku ingatka kitai diatu menyadi. Aku ingatka kitai orang Kristian, orang ke arap maya diatu. Mayuh meh kitai menyadi orang udah nyadi orang Kristian, udah manah-manah nyadi orang Kristian tang laban habuan munyi ku orang ke sebut diatu. Laban duit menyadi kitai rela ngelekaka pengarap kitai. Laban duit menyadi kitai rela ngelepaska pengarap kitai nya roh kitai dijual kitai menyadi. Nya alai duit tu meh kena nyuap orang ke pulai beganti pengarap sida menyadi. Nya meh utai ke disebut Bup Kudus meh tu. Sida sedadu berani nyual nyawa sida iya laban duit ti diberi Farasi nya. Tang baka nya ga menyadi kitai meda laban sida Farasi tu madah anang kitai irauka Pilate laban legi kami ka ngatur enggau iya. Pilate mega menyadi tau di nama nya tau di enda betindak au maya sida Farasi betemu enggau iya. Pilate pun kira enggai nyebut utai nya agi. Kitai enda nemu nama utai beri sida Farasi agi iya ngasuh iya enda ngemesaika nama nya aaa pekara tu agi. Au. Nya alai meh nya menyadi start ari nya meh sampai sehari tu berita Jesus dichuri bala menyadi iya menyadi eh dichuri bala murid iya. Au bisi sekeda aaa Jesus enda mati orang bukai mati ba regang bisi mega madahka Jesus diambi ulih murid iya. Tang Jesus tetap angkat nyadi. Beri kati pen sida iya nama nya jaga kubur nya ngena sedadu ngelalin kubur nya Jesus tetap angkat. Sedih iya meh menyadi kitai meda udah nya sida sedadu tu berani bula nyual nyawa laban duit. Arap meh menyadi kitai orang Kristian anang nyual nyawa kitai, roh kitai, duit kitai ngasuh kitai ngelekaka pengarap kitai. Nyelai kenu ku nampungka cherita aaa. Maya sida Mary Magdalene ngagai pendam tadi, iya nya ba Luke bagi 24, au, Luke bagi 24 ayat lima, sebedau ayat lima dia ji aaa datai ba pendam nya nitihka cherita utai dibacha kitai dalam Bup Kudus munyi aku madah tadi, ari kabut lalu tanah berenyang, au. Nya alai malaikat turun lalu nguring nama nya ngaringka batu nya lalu malaikat nya madahka sida ke indu. Sapa ra ke digiga kita kitu ke? Kita ngiga Jesus? Enda ingat kita maya Jesus agi idup suba Jesus udah madahka kita, Iya deka angkat hari ketiga. Nadai ditu iya, nama kebuah kita ngiga orang ke mati ba tempat orang ke idup? Ataupun nama, minta ampun, nama kebuah kita ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati? Nama kebuah kita ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati? Jesus enda mati, iya idup. Au, iya idup. Padahka ngagai bala iya, pia ku melikat nganu sida iya. Menyadi, nya meh utai ke deh tusui aku ke deh pejurai aku mimit sehari tu menyadi. Nama kebuah kitai ka ngiga pengidup ba tempat orang ke mati? Tempat ke orang ke mati ditu menyadi ukai reti kubur au. Aku ngingatka kitai orang Kristian. Maya kitai terubah iya nyadi orang Kristian kelia, kitai nesal ati nya deh. Au, kitai nesal ati ke pengawa ke udah kereja kitai, ulah kitai, perangai kitai, dosa kitai. Au semua utai nya, kitai nesal nyadi kitai nemu kitai bedosa. Nya alai kitai datai ngagai Jesus minta ampun Jesus lalu nyerahka semua dosa kitai nya semua utai ke gaga kitai kelama nya agai regang iya. Lalu maya Jesus parai ba regang menyadi semua dosa kitai nya, perangai kitai, ulah kitai ke jai lama kelia, pengarap kitai ke lama kelia, au pengingin tubuh kitai semua udah dibai Jesus mati magang. Lalu dikubur dipendamka. Tang maya Jesus angkat hari ketiga menyadi, dosa kitai nya enda nitihka iya. Enti kitai macha mamai dalam Bup Kudus menyadi, Jesus angkat enggau tubuh ke mulia, ke suci. Nya alai ko ko malaikat tu madah tadi, nama kebuah kitai ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati? Reti nya menyadi kitai diatu anang kitai ngiga pengidup kitai menyadi ba tempat ke mati. Reti nya Agai dosa ke udah diserah kitai ngagai Jesus, ulah kitai, perangai kitai, pengidup kitai jai kelia udah diserah kitai ngagai regang Jesus. Semua tu sida nya udah dibunuh, udah mati, udah dikubur. Nya alai anang kitai agi ngali kubur nya. Anang kitai agi pulai ngagai nama nya utai ulah kitai kelia, utai ke deka kitai kelia. Au bala menyadi. Nya alai nya meh utai ke dipadahka aku menyadi. Anang ngiga pengidup ba tempat orang ke mati. Anang ngiga pengidup ba tempat ke orang ke mati. Nya alai kena aku ngujungka utai di pelajar kitai hari tu menyadi iya nya terubah tadi kitai meda sida sida nya mah sida Farasi sida ketuai imam bekemati-matian sida iya deka ngenanka Jesus angkat ari pemati sampai kubur dijaga. Sampai batu dikelilin au laban sida enggai ke Jesus angkat. Laban ku sida iya anti Jesus amai angkat, suba sida madah ke Jesus bula tang anti Jesus amai angkat reti nya sida iya bula. Au nya alai sida iya enggai ngasuh Jesus angkat. Tang Jesus tetap angkat hari ketiga. Maya Jesus angkat dia sida ngaga plan agi. Sida ngaga plan begitu. Nyuap bala nyuap bala sedadu nya corruption tau nyuap bala sedadu awak ke sida sedadu nutup mulut ngena duit tau nya alai pulai ngagai sedadu tadi sida iya ka ke duit nya sampai sida berani nyual nyawa sida empu okay pia mega ngagai pilot nama kebuah pilot tak enda munyi pasal nya kitai enda nemu bekeni ko chara sida Farisi ngasuh iya au nama nya enda betindak au kitai enda nemu menyadi. Tang iya ke utai ke disebut kitai diatu menyadi, anang ngasuh reta tingkira wang duit ngasuh kitai ngeninggalka pengarap kitai. Anang baka sida sedadu tadi berani nyual nyawa sida laban duit. Kitai orang Kristian menyadi anang nyual nyawa kitai nyual pengarap kitai laban duit menyadi. Okay. Iya ke menudi amai utai ke tusui kitai sehari tu iya nya bala menyadi iya nya. Utai ke disebut malaikat maya sida Mary Magdalene ngabas kubur, Anang ngiga orang ke idup ba tempat orang ke mati. Munyi ku ku madah tadi menyadi, tempat orang ke mati tu ti menyadi pulai ngagai kitai sehari tu reti iya menyadi semua dosa kitai, semua ulah kitai ke jai, perangai kitai ke jai, pengarap kitai ke agi dalam pemetang, pengingin tubuh kitai menyadi. Kitai udah semua ngelengkaka nya ba regang Jesus maya Jesus diregang. Lalu kitai minta ampun Iya. Kitai betobat. Nya alai maya kitai nyerah kitai empu ngagai Iya menyadi dosa nya ngagai Iya, maya Iya mati ba regang, dosa kitai dibai Iya mati. Tang maya Jesus angkat, Jesus angkat nadai mai dosa nya agi menyadi. Iya nya Iya angkat enggau tubuh ti mulia. Nya alai pulai ngagai kitai menyadi anang kitai ngiga pengidup ba tempat orang ke mati. Anang kitai ngali kubur nya baru. Anang pulai ngagai pengidup ke lama. Au, nya meh utai pelajar kitai sehari tu menyadi. Aku arap Allah Tuhan beberekat kitai ari utai pelajar kitai. Lalu minggu dudi ila menyadi aku deka mai kitai belajar dalam John ayat John bagi 21 iya nya maya Jesus ke penudi amai betemu enggau bala anak murid iya ke nama nya ke pengudah iya angkat ari pemati. Nya alai ba sehari tu, tu aja engka utai pelajar kitai ataupun engka renungan kitai lalu aku ka mai kitai besampi bala menyadi. Besampi kitai. Allah Taala ke Apai kami, terima kasih Tuhan ke jaku nuan Apai ngagai kami iya nya Allah Taala nuan tetap angkat Apai. Nadai sedadu ti jaga kubur nya, nadai kubur nya Tuhan dikelalin ulih ulih nama nya. Nyetop nuan tuan ari angkat. Ulih nyekat nuan ari angkat apai. Tang nuan tetap angkat. Dia mega apai maya nuan angkat Allah Taala dia kami mega belajar pasal sida sedadu Tuhan ke jaga kubur nuan nya tadi Allah Taala diberi suap madah ke anak murid nuan udah enchuri bangkai nuan. Tang Allah Taala sida iya berani bula sida berani nyual nyawa sida laban duit. Nya mutai sampi kami ngagai Allah Taala. Awakka kami orang Kristian apai enda nyual nyawa kami, roh kami laban pasal duit. Allah Taala. Iya ke penudi apai kami belajar tadi Allah Taala iya nya kami enda patut ngiga pengidup kami ba tempat ke mati. Nya reti nya apai kami enda patut ngiga pengidup kami ngagai ulah kami ke lama, utai dikerindu kami ke lama, ngagai perangai kami ke lama, utai dikepengarap kami ke lama, dosa kami apai. Semua nya udah dilepas kami ba regang nuan apai. Reti nya apai kami enda patut pulai agi agi. Tang kami diatu idup Tuhan enggau baka nuan ti angkat enggau nama enggau tubuh ke mulia suci baka nya meh apai. Kami mega patut diatu nyadi orang Kristian Tuhan ti nadai diinggap diinggap oleh dosa agi apai. Tang kami patut idup tuchi nitihka nuan. Terima kasih Allah Taala ke jaku nuan laban tu apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.